Lamsogo swrangchakni Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Animesh Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Laithangni salo hodao kwbangma rang nangmani samungo da phwnangkha phwnangya abono naituknani bagwi chengnai haste haphang. Laithangni salo hodao kwbangma rang nangmani samungo da phwnangkha phwnangya abono twi naikolnai haste haphang. Phiya tamoni hwnba laithangnai salo je haphang tongo borok bahai khe motor stand no naikolkha abo kaham kheno saimano hasteni lukurok. Kai bachisa motor stand tongphano malkhung kanairok sepmaya, samung tangnairok huba khlai chanairokni kahamni bagwi se swnamjakmani. Kaham khlai management khlaijakya, abono karwibo hasteni TRTC nobo naikoljakya. Tabukni haphang tei waisa TRTC no kwtal khlai tisanani bagwi samung khlai tongo. Haste haphang haphango phaimani rok uansugo TRTC ni yaktwino hasteni motor stand kaham khlai naikolnani bagwi. Srang srang Tripura Boat Transport Corporation tei Chandrapuri Inter State Terminal Development Society ni luajima bai Chandrapuri State Terminal ni pandao omo hai sakha rwkakhung tang bedekni montri Pranjit Singha Rai. Je motor stand tongmarok, aborokno naikolna bagwi khorok chinwi borokno twi committee khai rijakha. O committee rok talbrum brumno motor stand thangwi samung tangnai kaham khai da sep man tong, abono twi naikolnani bagwi. Haste haphang nai je je bwkha haste rogo motor stand nango, omo hai jaga rogo motor stand rinani bagwi. Tabukni haste haphang Udaipur bus stand no model bus stand swnamnani bagwi uansugwi tongo tei aboni bagwi 46 crore rang bo rijakha. Matabari mondir no kaham khlainani bagwi borok uansugwi tongo. Bo tini teibo sakha haphang chaya phano khlai mano, phiya teibo haphang haste hamkraini phaising samung khlai tongo. Aboni logio hasteni auto malkhung rokno cholinani bagwi samung bwtang yago nahai tongo. Abo bai malkhung kanairok nokni simino sepsarok manani hwnwi lockdown ni bagwi kwbangma hukba khlai chanai samung tangwi chanairokno derakha. Repeat, borokni bagwi haphang nangmani swk samung khlai tongo. Nangmani swk rwkakhung tang bedek haphangni omo hai luajimani bisingtwi lukurokni bagwi samung khlaiyano hwnwi hasteni lukurokni uansukmung. Pandao bono karwi manjakha TRTC ni chairman Deepak Majumdar, sodor bwkha haste tangphang Osim Sahano khobwi kubunrok. রাজ্যে, রাজ্য সরকারের পরিবহন দপ্তরে 51টা এরকম বাস স্ট্যান্ড আছে, আইএসবিটি ধর্মনগর, আইএসবিটি চন্দ্রপুর, এই মিলিয়ে 51টা আমাদের বাস স্ট্যান্ড আছে, যেটা রাজ্য পরিবহন দপ্তর অধীন। সরকার জনগণ দ্বারা নির্বাচিত হয় এবং সরকার জনগণের জন্য কাজ করবে, এটাই স্বাভাবিক। আমরা সরকারে 9ই মার্চ 2018 আমরা প্রথম সরকারে বসি, রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবজির নেতৃত্বে। এটা বলার অপেক্ষা থাকে না যে সরকারে বসার আগে দীর্ঘ বিগত দিনে যারা সরকারে ছিলেন, সে সময় রাজ্যের পরিবহন এই ব্যবস্থাপনা কিভাবে চলতো, সরকারের ন্যূনতাতে বা সরকার জনগণের জন্য, তাদের জন্য সেই সময়, ওই সময় সেগুলো চলতো কিনা, এই প্রশ্ন আমি এখানে করছি না, এটা স্বাভাবিক রাজ্যের একটা বড় প্রশ্ন ছিল। এই সরকারের সম্পত্তিগুলো, এই স্ট্যান্ডগুলো রাজ্যের বিভিন্ন জায়গা থেকে মানুষ, প্যাসেঞ্জার যারা আসে, রাজ্যের বাইরে থেকেও যারা আসে, স্বাভাবিকভাবে তাদের, যাদের ব্যবস্থাপনা, যাদের তারা সুযোগ, তারা এই ব্যবস্থাটাকে যাতে সুযোগ দিতে পারে, স্বচ্ছন্দ বোধ করতে পারে, তার জন্য সরকারের এই তৈরি করা এই স্ট্যান্ডগুলো। তো বিগত দিনে দেখা গেছে, আমরা যখন সরকারে বসি, যে এই স্ট্যান্ডগুলো কারা পরিচালিত হতো, সরকারের কি ভূমিকা ছিল? সরকারের কোনো সম্পদ যেগুলো জনগণের জন্য ব্যবহার হয়, সেগুলো সরকারের কোনো কর্তৃত্ব থাকবে না, সরাসরি পরিচালনা দিলে কোনো যুক্ত থাকবে না। এটা তো একটা গণতান্ত্রিক সরকারের মধ্যে মেনে নেওয়া যায় না। আমরা দেখেছি বা আমাদের সরকারের যে লক্ষ্য ছিল যে মানুষের যাতে ব্যবহার, মানুষের সহযোগিতা, এটা যাতে ব্যবহার করা যায়। আমি যখন এই দপ্তরের মন্ত্রী হিসাবে আমার দায়িত্ব, আমাদের সরকার, আমরা দেখেছি যে টিআরটিসিকে পুনরুদ্ধার করে কিভাবে তার পায়ে শক্তিশালী হিসাবে দাঁড় করানো যায় এবং সরকারি সম্পত্তিগুলোকে যাতে সঠিকভাবে যাত্রীদের, মানুষের ব্যবহার কাজ লাগানো যায়, সেই ব্যাপারে আমরা যথেষ্ট সক্রিয় ভূমিকা নিয়েছি। এবং তারই পরিকল্পনা মোতাবেক ত্রিপুরা পরিবহন দপ্তর, ত্রিপুরা রোড ট্রান্সপোর্ট কর্পোরেশনকে শক্তিশালী করা এবং সরকারের এই সম্পত্তিগুলো, যেগুলো মানুষের জন্য তৈরি করা হয়েছে, স্ট্যান্ডগুলো যাত্রীদের সুবিধার জন্য করা হয়েছে, সেই বা শ্রমিকদের সুবিধার জন্য করা হয়েছে, যারা গাড়ি চালায়, যারা শ্রমিক ভাইরা, তারাও যাতে এই পরিশ্রম করে আসার পরে এই স্ট্যান্ডগুলো তাদেরও, তারা তাদের মতো করে ব্যবহার করতে পারে। আমরা তাই ভেবেছি যে সরকারও একটা সিস্টেমের মধ্যে থাকতে পারে। আমরা তখনই টিআরটিসিকে এটা আমরা হ্যান্ড ওভার করে দিয়েছি যে টিআরটিসির পরিচালনাধীন থেকে রাজ্যের সমস্ত স্ট্যান্ডগুলো একটা নিয়ম নির্দেশিকার মাধ্যমে মানুষের স্বার্থে কাজ করবে, শ্রমিকদের স্বার্থে কাজ করবে। আজকে এই স্ট্যান্ড, এই সোসাইটি, এই পর্যন্ত আমরা রাধানগরকে আমরা দিয়েছিলাম আগে এসে, তারপরে পরিবর্তন করে সরকারের মতামত, না, টিআরটিসিকে দাও, টিআরটিসির মাধ্যমে পরিচালিত হবে। এবং টিআরটিসির চেয়ারম্যান বসে আছেন দীপক বাবু, টিআরটিসি একটা উপযুক্ত ব্যক্তির হাতে আমাদের সরকার দায়িত্ব দিয়েছে। আমার বিশ্বাস যে দীপক বাবুর নেতৃত্বে, যিনি যথেষ্ট পরিশ্রম করেন, সততার মাধ্যমে চেষ্টা করেন যে ওনার দায়িত্ব Laithangnai sal kisa swkang Mungiakami amchaini khoroksa Petuwa neta Bikash Debbarma mungwi Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmano sejagwi khoraikha. Abono twino juda juda kokthum tei social media ni bisingtwi khuk sitra sanai Bikash Debbarmano sejamung phunukmani lukurok. Abono rwgwino tini June talni 24 salmari srang salo INPC mothani adongrok Bikash Debbarmano sejamung phunugwi khorang tisalaikha. Kusung kusung bosong horwi nukhorya jorani simi Tiprasa bubagrarok Tipra hano pusilangkha, Tipra hani laibumano swnamlangkha, Tiprasa dophano hayungo achukthai rwkha. Aboni thwi bara achai bosongno wngkha Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma. Tripura hao tabuk bubagra ha pusimung kwrwi hwnphano Tiprasa dophani bubagra agibo tongkha, tabukbo tongo, ulobo tongnai. Haini bai dophani chatino borom rwnani Tripura hasteni lukurokni khlaithai. Abono kubui, abono soidom. Phiya baksa baksa Petuwa netarok BJP hapang tei BJP ni kotor kotor netarokno hamya phunuknani bagwi sak sakno BJP ni neta sawi Tripura hani laibumano pokjagwi khuk hamya bai bubagrano sejagwi tongkha Mungia kamini BAC chairman Bikash Debbarma. Abono twi bini mungwi Khumulwng Radhapur thanao FIR bo khlaikha Tipra Motha. Bikash Debbarmani obotwi tongmung tei kok samungno hasteni kwbang kuk borokrokno chajakya wngwi kok phirogwi tongo tabuk. Tini June talni 24 salmario Tripura hani INPC Motha sengkrak thai eba Sipahijala district ni INPC ni tangphang kwrak tei rang twinai Bikash Debbarmani allegation o sejawi kok phirokha tei sakha, khuktwi khuklaiwi samani khuk sitrano phirogwi nana wngthun tei bubagrano nakar santhun. Hwnkhe puilano chwng sinimung rwnai, chini mothani, chini motha hwnkha khe IMPC, Indian Mongolian People Confederation. Hwnkhe chwng tini sengkrak thai eba tabuk Sipaijala district ni general secretary wngwi ang niji tini kaisa Bikash Debbarma allegation khaimani o bepar twino, bubagrano allegation khaimani bepar twino ang tini thaisthai kok sanani bagwi ang oro kuthumkha. Chwng kuthumkha, abo hai ta. Acha, hwnkhe je tabuk chwng je koyekdino je incident nukmani, je tabuk Bikash Debbarma bo kaisa BAC chairman hinwi chwng khnao. Hwnkhe bo kaisa leader, kaisa top leader, Mungia kamini top leader nungano, BAC se hwnkhe to bo kaisa top leader. Hwnkhe bo je tabuk bubagra songno tabuk bubagrani jora liya hinwi samarok, abo khe belai chaliya, bo ba abo emon ekta kok saka, emon kaisa kok saka bo abo je tabuk kunu ekta kaisa government job khaina thang khe tabuk romdi, kaisa sir phano tongkha hwnkhe nwng am babuno pogwi thanai obo hai da bini bo, bini bo to chaya bwle. Nwng tabuk kaisa romdi kaisa kuno ekta office rogo nwng job manwi thangkha, job manwi thangkhe no a sir no ani joto kisu nijini ama baba khe pogwi thangsinai. Bo bai khe bubagra no bo pogwi thangwi obo hai kok saknai. Bubagra tabuk phano to o Tripura hani malik, bo agi bo chalogwi phaijak. Hingkha khe obo hai khe allegation khaimani khe ang belai khe chajakliya. Hingkhe belai khe khabo dukha. Hingkhe oboni bagwino chwng tini press meet ekdom emergency ma khaikha. Tei swkang khaina hinwi tongmani no, hingkhe chwng jora maliya ni bagwi tini ma khaikha. Acha, hingkhe ang bagwino ang request khaina muchungo je chini tabuk respected tabuk Bikash Debbarma no ma sao je bo tini o kokno bo tesa rose nathwng je bubagra no bo kaisa apologize phano bo sana nango je bo omo hai khe kok lai samani bubagra no bo o ama liya rok hinwi samani, mane bo tabuk wngkha bo biyangni bubagra bo o jaga o kuno wngkha biyangni borok rajani rajtontro se kwrwi kha, o raja biyangni ha bahai kok samani khe bini belai khe chajak liya hai se chini IMPC bodolrok. Hingkhe omo bagwino bono request khaio je obo sorry sana nangnai bo, hingkhe obono bo tisana nangnai, hingkhe tabuk je bubagrano je obo hai hwnmani, hingkhe abono ma sao je tabuk Indian Constitution o je chwng under o tong tongmani, oro je political hinwi tong tongmani, political to kaham no, 5 years por por hingkhe no chini abo wngo, election wngo. Kaham no, political system kaham no, kaham phano nwng to kaisa development challenges than nangnai bwle. Nwng tabuk chini Sir Bikash song development challenges than nangnai. Tabuk kaisa political tabuk 5 years tongwi thangkha, 5 years tongwi thangmani pore bo bwswk jora development khaikha, bo 10 years phano, 20 years phano wngkha, bo bwswk jora development khaikha, abono nwng challenge o than nangnai ta, tini Sir Bikash song. Tini nijini Tiprasa, Tiprasa to obo hai khe oro allegation khalaima to belai chaya bwle. Bini side phano o je thanai political, je mane je government wngwi thanai, government form khai thanai, borok bo jodi development khaikha, khaya, abono se challenge o thangdi. Chini Sir Bikash songno request khaini muchungo. Mane teibo kwbang kaham khe nwng development khaina, mane chini Tiprasa rok teibo kaham hwnjakna bagwi nwng abai samung thani. Nijera nijera obai khe salaina to abo kok ya bwle, obai khe bubagra ya bo. Hingkhe political mileage rogo ta thangthwng. Chini o Sir Bikash no ma sao. Hingkhe keboni chukli ta nathwng. Chwngno solya borok to je kono somoi chwng same political khaikha khe borok chwngno onek khe mane tamnai chwngno Bangladesh sila kok obo bar bar sai tongo hai se. Chini borok Bangladesh sila kokjago chwngno solya borok rok bai. Hingkhe obo hai jaga rogo jahate wngya twi obono ang ma sao hai se, bono request bo ma khaio jahate obo hai wngya twi. Chini sir respected tabuk Bikash Debbarma no chwng request khaio je next time rogo obo hai rok ta wngdi, nijera nijera se chwng jotono chwng bai chwng se o jaga o aswk political no mang aswk belai favor, political favor belai thala khe wngya chaya. O tabuk chwng miliwi tongmani somoio obo hai rok jahate wngya twi. Hingkhe aswk jotwi saino ang ani kokno mwthak siwano. Kubuni phasing salthang Tripura IMPC ni tangphang kwrak Ligi Tiprasa bo sejawi Bikash Debbarma no khuk hamya samono twiwi sejakha. IMPC ni adong Ligi Tiprasa saka, Bubagra sak baithang ADC haphang sama kwrwi bo Tiprasa dophano thansa khaina sano. Bo mungsa political party bai kwrwngjak kwrwi, haini bai Bubagrani mungwi khuk hamya khlai khoraimani no belaino sejakmung phunukha IMPC ni adong. Hambai, tini Budbar 24 tarik chwng tini oro o press meet ma khaima khai je Bikash ni against o, hwnkhe chwng tini chini mothani bumung bo kisa sawi rwno chini swrangchati media no. Hwnkhe chini mothani bumung hwnkhe IMPC, ang IMPC ni kaisa adong hwnkhe tei ani logi song tei borok ani wngkha members rok ta. Hwnkhe tini chwng IMPC ni wngwi je Bikash chini wngkungno Bubagrano je silsamani obo belai khe chaya. Hwnkhe bo to chini Maharaj to je ADC ni mono haphangno chaluknani hinwi bo gosiya bo. Obo hai silsamung le chaya je chini Maharaj to lama thangwi bo boycott bo khaiya. Bo kunu ano ADC no rwdi hinwi bo saya. Hwnkhe je Bikash Debbarma obo hai silsamani je chaya chini Maharaj no, chini Maharaj naidi tini, bo tini aswk din chwng bai kisa hachal khai tongmani, bisi din bo tongya. Hwnkhe bo tini aswk phirok phaima yak ulo se bono tabuk chini Maharaj ya, hai ya, irai ya hinwi sao. Hwnkhe obo to chini Maharaj wngwi se chini bagwi se phai bwle. Bo to kunu Political bo ya, nwng bono silsai samani. Bikash Debbarma tam sa, ang to aswk din net bo naijak, bo din ni bini wngkuk jani bo, bo din ni bini wngkuk social media o bo tam kajani rwkha, hwnkhe tini phungai ang net naijak, ang bo balukha, 4-5 din hai wngkha, bo din ni jani bo. Abo bo bini je a silsamung belai khe chaya, hwnkhe ang tini net khulugwi naimani, net o ang nugo je Bikash Debbarmani video, abo hai Maharaj no silsamani, je Maharaj kunu dino Tripura no yoksama rwi maya, chwng chini, je wngkuk samani, Bikash Debbarma samani, chini wngkuk simi se, tamo hwnai Biplab Deb tai chini Prime Minister Narendra Modi. Bo simi se chwngno yoksama rwi mano. Hwnkhe norok to wngkha 2-2.5 bosor wngkha sorkaro phaimani. Tamle yoksama rwkha ba? Tini chwng nukmani chini Maharaj phaiwi bo lockdown ni bisingo chini kwrwi rokno nok nukhung kichik rok ma chaya ma nwngya, chango ri kwrwi, sago ri kwrwi, abo hai borok rokno bo naiwi sakni ri bo rwo. Lockdown ni bisingo mai bo charwi tono. Hwnkhe kisa misa chubai tongo, bobo je pari twi chubai tongo. Abo hai je Bikash samani bini o kokno bo phirogwi nanani wngthung. Tamni hwnmale chini Maharaj to chwngno, chwng jotono sai mano, chini wngkurok bo sai mano, lukurok bo sai mano, je para amchaini lukurok bo sai mano je Maharaj kunu hamya bo saya, hamya bo khaiya. Bo agi thikno jatini bagwi khaina hwnwi no bo agi je wngkugo tongmani, Congress ni president tongmani. Congress ni president tongmani bo Congress o tongwi, political o tongwi bo jatini bagwi samung khai maya hwnwi bo nongkhor phaikha, Congress ni resign rwui. Bo tini NGO tongwi, Tipra Motha o tongwi, bo chini Tiprasani bagwi chubai tongo. A chubama bisingtwi nwng Bikash Debbarma bono le tangwi nwng naisilekha ba tini? Ha? Nwng chubai maya hwnkhe nwng bo Maharaj bai phai jukti nai mamu le kaham khe, Maharaj chini Tiprasani bagwi chwng chubai maliya, Maharaj ano kaisa upai rwdi, buddhi rwdi. Nwng tini obo hai silsa yaui jodi Maharaj ni thani phaiwi khoma sankha hwnkhe belai khe chanai. Wngya hwnkhe nono nini bahan phano thwk glak, nono waisa chwng sichigwi se naono. Tai waisa abo hai wngkha hwnkhe ham. Tipra hani laibuma bo khorok 440 Tiprasa bubagra Tipra hano pusil langmani kubui soidom kok sajagwi tongo. Abono kebo tatal swnamwi maya. Tiprasa wngkha bubagra bosongni borokrok. Baithangni laibumano baithang borom rwya khe sabo rwnai? Baithangni dophani bubagrano baithang kuchugo tisaya khe sabo tisanai? Haini bai BAC chairman kwtal jorani juta pali sago chumui bubagrano sejagwi kok hamya samano nugwi Tipra hani lukurok kha nangjagwi tabuk Bikash Debbarmano swrainai swraio, kulai kulo, jolina jolio salaiwi che che hwnlai tonglaikha. Khowai Hangkor Tulasikor RD block khobjak Thailik Lwng eba Kolabagan kamini lukurok Bandhan Bank o lakai naharmani laithangnai salo. Khowai Hangkor Tulasikor RD block khobjak Thailik Lwng eba Kolabagan kamini lukurok Bandhan Bank o lakai naharmani laithangnai salo, phiyaba lakai naharmani rangrok bemuk coronavirus ebroma bai Bharat hakotorni montri bokhorok lockdown saklaimani. Lockdown ni bagwi samung humung kwrwi wngwi lakai naharmarok sui manya wngwi tongbaikha. Omo hai birmani jorao bondoni master rok waire wai phai rangrok sanwi tonglaikha. Aswk simiya puilao sajakmani bondon lakai nahar phuru bihik eba bwsai thwikha khe lakai naharmani rang rina nangya, rang se teisa manai hinwi sajakmani, phiyaba abo ulta se wngsio. Lockdown ni jorao bondon lakai naharnai bukhuk Ranjani Debbarma ni bwsai thwi thangmani, omo hai jorao lakai mukup tei rang manani tongmani, phiyaba bondon master phaiwi ulta se rang sansio. Nuton kuri mungwi bodol khajak bondon lakai naharnairok haste hapang tei hakotor hapangno borokni lakai naharmarok lockdown tongsak mukup khlainani bagwi koimung narwkha Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi. Phaiwi bondon master rang sanpaikha. Ang saichung ani bwsai khe nogo se kwrwi aphuru a jorao phaio. Bondon master atkasa phai rima sai si maya, ang swkang phai tongo hinbo sajakya. Phaiya kwnwi yak bo suya, bukhugo bo o bukung muthuma bo kwrwi bini sago o bondon master ni thani. Hwnkhe hapaikha langkano rang rok sano, Bondon ni rang sano, nwng khe cashier, nini dol no thik khaidi, tamung nwng achuk tong siring siring kai, homok somok atwi hungki sungki kwbangma no wngkha abo, muitu kwrwi kha baksa bo salangma kok. Hwnkhe ang sakha, "Sir, mo corona ni jugo tabuk chwng rang sui maya wng tongkha, mo paikha khe lockdown paikha khe chwng teisa rang sunai, sunani aino kwlai khe chwng sunai nahar chajak ba." Abtwi hinwi samani maniya. Teisa iko tini bo oro dol o meeting khaiya kwnwi rang rok san tongphaio. Aboni jwngjal ni bagwi no ma sakha ta. Hwnkhe kendro sorkar bai Tripura sorkar no koina muchungo mo Bondon no mukhuk khai rithun hinwi ta. Nongni group ni bumung rok tamo? Chini mo group ni mung khai Kola Bagan, wngkha Notun Puri Bodol. Notun Puri Bodol, Kola Bagan kami. Kola Bagan kami. Hwnkhe khai norokni bodolo khorok bwswk rok loan nahajak tong? Chini bodolo 49 jona tongo tabuk. Bondon simi da o jaga o loan rinai na tai oino company rok tong? Oino company rok tongo, abo ang khai to nahajak ya, hwnkhe Bondon simi no. Oino company rok baksa nahajak tongo. Baksa ba paiwi tongbaikha. Baksa ba kisti paiwi tongbaikha. Borok khai loan sankha khai rina gosiya manager rok, Bondon rok. Hwnkhe chini thani ni khe nahanani borok kuno lockdown ma se maniya. Hwnkhe Bondon insurance jeta hwnwi tongmani, thwilai thanglai hwnkhe ba manung yang rogo Bondon mani rogo kebo thwikha ya khe ba aboni kuno insurance ma man? Thwikha. Thwi iko, lockdown bisingo khoroksa thwimani aboni insurance rang tabuk maya kho. Teisa ulta se chini khe rang san tongo. 50 teka, 100 teka khai phano Bondon sudi nongni komi tongo, atwi hinwi sao chwngno. Tei si Bondon master. Hwnkhe agi khai tak 1280 teka suna nangma jaga o 5 teka phansi kom maniya agi khai kisti burung burung. Hwnkhe tabuk khe abo o 1280 teka ni jaga o 80 teka so phansi borok twlango, abo hai kok sao. Norokni thani 10 taka ba 100 taka, 50 taka obo hai khe rang thumwi je twlangmani nokni Bondon passbook ya khe ba boi rogo entry de khai borok? Swkango meeting achugwi mo lockdown ni age hwnkhe to entry khaio. Hwnkhe o swkango ani twlangmani khai entry khaiya. Ang khe kisti ma rohorkha ano humki riwi. Tamni humki ri? Rang ma sungma sunai ya khai sud barinai hai se nana rokom nokni manwi phan twlangnai jatre pot ati kotogula no sao. Sud bo barinai hinkhe kiriwi no ma rohorkha ta chaya karwi no. Nokni Bondon branch rok le bo jaga bo? Mo khai Sipri branch. O je nono domki rinai hwnmai bo, bo ki Bondon master da? Master, Bondon master. Bini bumung rok sai da man tamo? Bini mung kha Orno Aliphu. Ang phone number narwgwi wngo, bini bumung mana bagwi, bini phone number sanma se khe narwgwi bumung bo swi kwlang di sir hinwi abo khe ma rwkha, Orno Ali hi swi kwlango. Bondon rang naha phuru, jephuru phano naha khe insurance chwng ma ribo, insurance riya khe chwng Bondon ma se manya loan. Hwnkhe insurance rok borok ta narwk phuru sao, bihik bwsai no Bondon to naha bole eba bwsa bai naharo baksa ba. Hwnkhe o dui jona je bumung riwi nahamani bisingo kebo jodi accident wngkha khai, je baki kisti sutai tongkha khe abo mukup wngnai tei. Accident bolte bobo accident, langma chokhai da nai? Langma chokhai thwikhai, a kok sao borok. Hwnkhe atwi thwikha hwnkhe borok o insurance rang tabuk ang 30,000 loan jodi nahajak hwnkhe o 30,000 rang ang teisa insurance bo mana kok ang je nahar masuk Bondon. Hwnkhe jodi subaiya 30,000 nahamani subaiya wng tongkha Bondon, hwnkhe o kisti bo mukup thangnani hinwi borok agi khe sao chwngno o kok rok. Hwnkhe tabuk khai iko toi ni khai bwsai thwiwi lockdown purpose o bwsai thwijak. O insurance rang mana to bak, bo si tak o kisti baki si sanjak tongo. Hwnkhe abono Bondon ni tamsa no buji manliya ta, bo hai jani wngkha. Omo hai ta. Hwnkhe tabuk norok haste hapang ya khe ba, sinai nungmano bo hai koimung ya phano muchung norok je Bondon no twi. Ang koina muchungma khai ang ya, sara chini mo Bondon dol koina muchungo jotono. Koina chwng koina muchungma hwnkhe haste hapang kendro hapang no chini Bondon no mukup khwlai rithun chwng swi bo manliya. Hwnkhe chini o bebsa banijyo khai kisa misa chana hinwi Bondon no halaima o abo bo chwng bebsa rok jotono asol no chwng chaima sibaikha, chaima sibaikha, aboni bagwi tak chini bebsa thwi thangjak, aboni bagwi chwng swi maya wng tongkha ta, abo hai ta. Nokni group ni bumung tai o kami ni bumung? Chini mo kami ni mung khai Thailinglung kami. Ai group ni mung khai Notun Kori. Mo bo block bai khobjak? Mo Tulasikor block. Sati ni bodol media no hambai ma rwo, hwnkhe kok hwnkhe haise chwng kwrwi bigra wngwi je bondon rok chwng mana haka, bondon no haphuru chini bihik ba bwsa sajago, bwsai ba bihik jekuno borok jodi thika hwnkhe loan manan kok. Tai chwng insurance rijak, insurance rijak khe chwng rang maya. Plus aboni yagulo tabuk sorkari goto kendro haphang chini sara Bharat borsho lockdown, corona virus ni bagwi lockdown khairikha. Aboni phole tabuk borok bondon wngkha, bon ban maniya. Ani bihik jekhene bol tano aron sano, bazar malai aron sano, jala tong si maliya, tini bo chini tin jona phaijak, bike duita, borok khe tin jona. Ang kwrwi nogo, ang mane o kam khainai rok thang ta. Hwnkhe chwng tabuk chini bihik bwsarok kuno bebsa banijyo kwrwi khe lockdown bagwi jotono tos nos wng thangkha. Hwnkhe chwng kendro haphang thani je koina muchungo je i bondon rok jotono mukhub khe rithun. Chwng sui maliya chini bebsa banijyo kwrwi khe kutta kwrwi khe chini rajyo kuno tos nos wng thangkha ekdom chinno bichinno wngkha chwng aboni bagwi kendro haphangno belai belai koio. Chini i bondon no mukhub khe rithun. Ani kok bwswkno hambai. Phai thangkha, nogo se phaikha. Bare bar, bare bar phai. Ang tamo khai sui manai. Ang chana se kwrwi o. Insurance rang bo borok rinani hinwi ang kagoj phondo joma rikha, riphaidi, riphaidi hinwi. Abo bo tak khuspa tak. Insurance tamni insurance, bwtwini insurance? Thwimani. Sabo thwi? Ani bwsai. Nini bwsai jokhon thwiyani swkang nwng bondon loan naphuru, nini logi song thwikhe insurance ni rang manai hinwi bondon company rok sao, abtwi se sanai nwng? Saka. Hwnkhe aboni yago bwsai man thwikhe, bihik man thwikhe mana kok ta. Adin sajak. Hwnkhe nwng tabuk maya, abo hai de sa? Maya, ang tabuk. June talni 24 salmari swrang salo Teliamura Divisional amchaini Manik Debbarma ADC Village 1 nong ward o Kutna kamio kaisa panda songchajakha. June talni 24 salmari swrang salo Teliamura Divisional amchaini Manik Debbarma ADC Village 1 nong ward o Kutna kamio kaisa panda songchajakha. Pandao IPFT bodolni kwtal committee bo khajakha. Aswk simiya BJP, CPIM juda juda bodol yakarwi 11 nukhungni khorok 33 voter IPFT ni bana tolao hapaikha. Borokno lamsoka sikla IPFT Teliamura Divisional Committee ni kasku eba IPFT Khowai Hangkor Committee ni adong Gobindo Hari Jamatia, IPFT Teliamura Division ni Advisory Chairman Sujitra Mohan Jamatia, Atisani CAC adong Babujit Debbarma, Uttom Debbarma. Tini belai khe hambai ma yapharo. Tini 24 tarik June 2020 swrang salni jorago Teliamura Division area ni oro Mongia kami RD block khopjak Manik Debbarma ADC village ni 1 number ward o Kutna kami o tini salsani primary committee panda songchajak kha. Hinkhe o committee o kwtal reform khaijak kha. Chini Tipraland choba no tei kwrak khlaiwi samung tang thanglaigani bagwi. Hinkhe tini ni o pandago o amchaini ba o parani wngwi Kutna kamini dirgo din BJP tei CPM khai tongnai chini takhuk tei bukhuk song. Tini chini logigo chini elected member, chini Dara Mohamoni, bobo oro phai sok phaikha chini pandago. Hinkhe bono belai khe hambai. Hinkhe tini ni o CPM tei BJP yakarwi IPFT o phainairokno chwng khabai khubai lamsogo borokno. Tini ni sing borok chini dolo phaikha. Hinkhe tini ni sing borok chwngbai pal phaiwi samung tangnani bagwi borok tini yapri ba phaikha. Haini bagwi chwng belai khe borokno hambai yapharo. Tei omo hai kheno sara Teliamura area o chwngbai teibo jogajog khlaiwi tongo tabok. Kwbangma party ni, onyo party ni yakarwi chini IPFT o phaiyani bagwi omo hai khe jogajog khai tongo. Hinkhe chwng tabok salbrum brum no omo hai khe panda khlaiwi tongo, primary ba onchol omo hai khe chwng panda songsawi tongo salsa ba salnwi ni pore omo hai khe chwng choliwi tongo. Hinkhe haini bagwi salbrum brum no omo hai khe phaigani bagwi tabok chini logigo yapri barwi tongo, hinkhe teibo chini oro phuru phainai, hinkhe haini bagwi jere phainairokno chwng khabai khubai belai kheno lamsogwi tei hambai yapharo hambai. Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni thwi kwthar thwi thangma salni simi chengwi achaima sal jora sal chiba romwi Bharat ha kotorni sikla morchani luajimung bai thwi sikar tei pandani samung bwtang yago naharjakha haste gwnangwi sikla morchani saktarma bai. Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni thwi kwthar thwima salni simi chengwi achaima sal jora sal chiba romwi Bharat ha kotorni sikla morchani luajimung bai thwi sikar tei pandani samung bwtang yago naharjakha haste gwnangwi sikla morchani saktharma bai. Aboni bisingtwino Bubagra Khor agulini GB Sakhamnogo Sikla Morchani SLL ni bwkhaktwi kaisa thwi sikar tei panda songchajakha, phaimanjakha Sikla Morchani kaskono khobwi Borojolani SC cell ni kubuni adongrok. A salni pandao Sikla Morchani kasko Tinku Roy kokthumjakrokno tamo sakha nainaidi. দেখুন, আমাদের বড়জলা এসসি মোর্চার উদ্যোগে আজকের এই রক্তদান শিবির চলছে। সারা রাজ্যেই আমরা একটা কর্মসূচি নিয়েছি, ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির বলিদান থেকে ওনার জন্মদিন পর্যন্ত যে 15 দিন এই সময়কাল, এই পক্ষকালে আমরা গোটা রাজ্যব্যাপী আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির শাখা সংগঠনগুলো এবং ভারতীয় জনতা পার্টির আমাদের মূল সংগঠনের সবাই আমরা রক্তদান করব, এর একটা প্রতিজ্ঞা নিয়েছি আজকের সকালবেলা আমরা। তো সেই লক্ষ্যে আজ রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে আজ রক্তদান হচ্ছে। আমরা চাই রক্ত নিয়ে যেন রাজনীতি না হয়। আমরা দেখছি কিছুদিন ধরে বিভিন্ন রাজনৈতিক দল এটাকে নিয়েও রাজনীতিকরণ করা হচ্ছে। আমরা চাই না রক্ত নিয়ে রাজনীতি হোক। এটা মানুষের একটা, কি বলবো, মানুষ বাঁচার জন্য রক্ত দেওয়া হয়। তো এখানে এই রক্তটাকে নিয়ে যেন রাজনীতি না হয়, এটা আমার একটা অনুরোধ থাকবে সবার কাছে, আমরা যেন এগুলো রাজনীতি না করি। আর রক্তদান সবাই যেন নিজেদের উদ্যোগে এগিয়ে এসে রক্তদান করে, এটাই সবার কাছে অনুরোধ থাকবে। Thwini bagwi hasteni lukurok jwngjalo kwlaiya twi thwini bagwi langma ariya twi aboni bagwino omo hai thwi sikadai samung bwtangrok, samung bwtangrogo juda juda motharokno bwskango akogwi phainani bagwi koimung narwkha Sikla Morchani kasko. Swrangsalo Secretariat habanogo kokthum panda khlaijakha, aro phai manjakha hasteni hoda hamkrai tei hoda rwng montri Santana Chakma. আমি সর্বপ্রথম বলবো যে আপনারা জানেন আমাদের স্কিম রয়েছে পিএমএমবিওয়াই, প্রধানমন্ত্রী মাতৃ বন্দনা যোজনা। তার জন্য সর্বপ্রথম আমাদের প্রধানমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি, কেননা ওনার কারণেই সমস্ত ভারতবর্ষে এই স্কিম লাগু হয়েছে। এবং আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজিকে, কেননা ওনার কারণেই, ওনার নেতৃত্বেই আমাদের ডিপার্টমেন্টের বিভিন্ন স্কিম বলুন, সেগুলো বাস্তবায়ন করতে অনেকটাই আমি মনে করি ওনার সহযোগিতায় হচ্ছে। তার জন্য আমি আমার ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবজিকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আপনারা জানেন যে প্রধানমন্ত্রী মাতৃ বন্দনা যোজনা, সেই স্কিমটা চালু হয়েছে 2017-তে। সেই তখন থেকে শুরু করে যে সরকার পরিবর্তন ত্রিপুরা রাজ্যে হয়েছে, সেই তখন থেকে আমাদের এই স্কিম খুব গুরুত্ব সহকারে দেখা হচ্ছে। সেই স্কিমটা এখন অবধি আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে 58,996 বেনিফিশিয়ারিকে আমরা বেনিফিট দিয়েছি। তো এই স্কিমে আমি মনে করি যে এই স্কিম অনেকেই উপকৃত হবে, বিশেষ করে গরিব অংশের মহিলারা। এই যোজনায় কেন্দ্রীয় অথবা রাজ্য সরকারের অধীনে কোনো সরকারি অথবা আধা সরকারি দপ্তরের কর্মচারী বাদ দিয়ে 19 বছর ঊর্ধ্ব গর্ভবতী মহিলাদের প্রথম সন্তানের জন্য তিন স্কিমে 5,000 টাকা দেওয়া হয়। তো তার জন্য কয়েকটা শর্তাবলী রয়েছে, সেগুলি হচ্ছে গর্ভ সঞ্চারের সঙ্গে সঙ্গে নাম নথিভুক্ত করতে হবে। আরেকটা হচ্ছে প্রাত্যহিক স্বাস্থ্য পরীক্ষা করতে হবে এবং শিশুর টিকাকরণ করাতে হবে, তাহলেই 5000 টাকা পাওয়া যাবে। সেটা অনেকেই সেটা জানেন, অনেকেই সেটা জানেন না। আমি মনে করি সেটা যদি আপনাদের মাধ্যমে সেটা প্রত্যেকটা গ্রামে, শহরে, গলিগলিতে যদি প্রচার হয়, তাহলে অনেক গর্ভবতী মহিলা উপকৃত হবে। কেননা দেখা যায়, আমরা লক্ষ্য করেছি যে বিভিন্ন অপুষ্টিজনিত কারণে অনেক সময় তাদের সঠিকভাবে পুষ্টিকর খাদ্যের অভাবে তো বিভিন্ন রোগ, ধরুন মালনিউট্রিশন হতে পারে, অ্যানিমিয়া হতে পারে। তো সেক্ষেত্রে এই টাকা দিয়ে কিছুটা হলেও তাদের উপকারে আসবে। তার পাশাপাশি আপনারা জানেন যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে শুধুমাত্র এই স্কিম নিয়ে সীমাবদ্ধ নয়। গতকালকে আমাদের ক্যাবিনেট মিটিং হয়েছে। তো সেখানে ত্রিপুরা বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও একটা স্কিম, সেটাকে ক্যাবিনেটে পাস হয়েছে। এতদিন ছিল শুধুমাত্র আমাদের একটা ডিস্ট্রিক্টে ছিল, সাউথ ত্রিপুরাতে। সেটা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট সেই ফান্ড আমাদেরকে দিত। তো আজকে আমাদের সরকার যে বাকি সাতটা ডিস্ট্রিক্ট রয়েছে, আমাদের যে সাতটি জেলা রয়েছে, সেই সাতটি জেলায় ত্রিপুরা বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও সেই স্কিম চালুর উদ্যোগ নিয়েছে। সেই সাতটি জেলাতেই আমাদের প্রতি বছর 70 লক্ষ টাকা ব্যয় খরচ হবে। তো সেখানে বিশেষ করে মহিলাদেরকে যে তাদের sex ratio, birth যে রেশিও রয়েছে, সেটাকে যাতে ইকুয়াল করা যায়, মেল এবং ফিমেল যে রেশিও রয়েছে সেটাকে, এবং কি তাদের এডুকেশন যে ডেভেলপ, সেটাকে যাতে আরো ডেভেলপ করা যায়, সেটা দিকে লক্ষ্য রেখে এই স্কিম আমাদের সরকার চালু করেছে। বিভিন্ন অ্যাওয়ারনেসের মাধ্যমে, কোনো নাটকের মাধ্যমে আরো তাদেরকে অ্যাওয়ারনেস করা। যেমন ক্লাস 5 থেকে ক্লাস 10 পর্যন্ত যে যারা গার্ল স্টুডেন্ট রয়েছে, তাদের মধ্যে যারা টপ তিনজন যে গার্লস, সেই তিনজনকে আমরা সম্বর্ধনা দেব। তো এভাবে আমরা তাদেরকে, মহিলাদেরকে যাতে করে আরো ডেভেলপ করা যায়, সেটা দিকে লক্ষ্য রেখে মেইনলি আমরা এই স্কিমটা চালু করেছি, করছি। এখানে মনিটরিং, documentation, evaluation এগুলো থাকবে। তার পাশাপাশি আমাদের আরো স্কিম রয়েছে, সেটাও গতকালকে ক্যাবিনেটে আমাদের ডিসিশন হয়েছে। মুখ্যমন্ত্রী মাতৃ পুষ্টি উপহার, সেটা লাস্ট আমাদের অ্যাসেম্বলিতে যে স্পিচ আমাদের deputy chief minister দিয়েছিলেন, সেখানে ছিল। তো আমি মনে করি যে এই মুখ্যমন্ত্রী মাতৃ পুষ্টি উপহার, সেই তার মধ্যেও অনেকটাই প্রেগনেন্ট ওমেনরা উপকৃত হবে। যে আমরা প্রেগনেন্ট যারা মাদার রয়েছে, তাদেরকে পুষ্টি কিট আমরা দেব। এক বছরে চারবার তাদের health check up করতে হবে। তো আমরা একবারে 500 500 করে টোটাল বছরে আমরা চারবার তাদেরকে দেব। তার মধ্যে সেই 500 টাকার মধ্যে কি কি থাকবে? আমরা যে পুষ্টি কিট দেব, তার মধ্যে থাকবে বাদাম থাকবে, কোয়ান্টিটি থাকবে 250 গ্রাম থাকবে, তার পাশাপাশি থাকবে চানা থাকবে 300 গ্রাম থাকবে, সোয়াবিন থাকবে 180 গ্রাম থাকবে, মিক্সড ডাল থাকবে 50 গ্রাম, সরি, 500 গ্রাম থাকবে, জাগারি থাকবে 500 গ্রাম, ঘি থাকবে 200 গ্রাম, কাজু বাদাম থাকবে 200 গ্রাম, কিশমিশ থাকবে 100 গ্রাম। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono singkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang laisu khlai pailaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ari hwno. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai. Tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sorkar rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornai rokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Mwnwimung bai kupulung wngdi nini langma, mokol mwktwi baya, baya bai halok manjuwi langmano teibo kwrak khlaidi. Bisi lekhawi ya, kwtal lamao yapri sethani naisingwi himwi kuchuk sakao kadi. Aichukni sal pirsama hai khe nini langmabo pirsawi tongdi. Hayungni hamari manwi holongni ayok lokwi nini langmabo logwi tongdi. Teisa haino hai kha bai Tiprasa Rwchapmung YouTube channel ni bugra James Tiprasano achaima salni kha kaham tei chibai yapharo. Mwnwimung bai kupulung wngdi nini langma, mokol mwktwi baya, baya bai halok manjuwi langmano teibo kwrak khlaidi. Bisi lekhawi ya, kwtal lamao yapri sethani naisingwi himwi kuchuk sakao kadi. Aichukni sal pirsama hai khe nini langmabo pirsawi tongdi. Hayungni hamari manwi holongni ayok lokwi nini langmabo logwi tongdi. Teisa haino hai kha bai Tiprasa Rwchapmung YouTube channel ni bugra James Tiprasano achaima salni kha kaham tei chibai yapharo.